Mia 27 Koilanpur constituency ni bishing Tipramo thani kha furjangnai rokno BJP bodol ni bana romkha hani tatalkok awai manok kebengai tini Tipramo thani sengkrak rok press meet khlai shaka abo joto tatalsi Tipramo thani khoroksabo BJP bodol ni bana romya segangne simino borok BJP wono tongo Tipramo thaya hani srai srai khuk khenka tini rok tam ni bagai press meet khlaina ni bagai nihinka hambai sini mangkli sanaino ini sengobono jada sini Mia 3 tarik tokhajak kamio sini Sakai Kolampur Pormonogor Bidan Sabha Kendro ni bisingo khobjak atai 29 nong putar buth center bisingo khobjak obaino jada sing Mia nukha koekta channel tai Facebook page rok nukha jeta Mia pro o jagao BJP ni join khaibunai nukha o jaga sing kabangma a jaga jeta caption sujang nukha jaga Tipramo thani CPM Congress yakari fainai BJP o jogdan khagani nukha obna tingna sungtini obna sing srai srai ke sanane bagai sungtini press meet khagani sing baddo ma ungka jepromia nugo a jaga boroni borok sao 12 putar 12 পরিবার 37 putar jogdan khainai tobe sing apon sanata anke angamse borok ni bung mention khai sagalak karena apa sing sanane bthangya obon ge obahai borok abo bungni jeta abo bising bung abo rajniti sokranto siabo nimano tam nimle sing bosini kami amsani borok sini o jeta sini assembly ni borok sini o buchin tani borok no sing kaham ke sinu obahai borok sing kaham ke sinu borok kuni dine pun borok salcapan borok Tipramo thani janta baleku Tipramo thani borok filak baleku bubagra long lip nyeku abo bastop kok tini sing abo bonus srai srai nuka jeta borok ek somoy borok tamni bagi borok bongni jeta dolni jeta bongni kormi bising kormi borok tamni bagi borok omahin tongha angapana ase kebangke sang thangalak borok ek somoy borok omahina bongni dabi phaimani bongni manikni baklain phaimani apro kok banglai ne borok omok somok salai tahun nin sini mungkai Sakai Kolampur Block Committee ni YTF ni working president ani bumung Bisan Deborma je sini oroni bisi angto je Tipramo tha yaphan simino tongo ang boys kor bongkha karon kai sini mo Tipramo thani je hne borok samani obo saya je borok joining khainiro borok agi BJP no tongmani taise Congress o thangai borok taiwaisa tabo BJP o joining khayo kai obno ang bisi ko bangma thana ya sini takhuk media songno ang hambai janogo tai sini o bisini naikol phang ngai party ni chairman Noxre village ni party ni Tipramo thani party ni chairman ang kai o jaga ang obno tatalno sini dorshok lukorongno o tatala oimungno khata thidi hnai ang sajajau sini media takuk songno joto lukorongno ang message riu